Leikhayā sokhami ngathor atam hitharan, Prohowui naongarā saikora khamathān ringkaphā atam ngasāsa. Khikhalajila Prohowui phākhamatai leikashi lukhamashan katang mavaimana. Prohowui leikashi china chuilala chuimataimeikho. Prohowui lukhamashan china haklala hakmahāmeikho. Prohowui leikashi chi thuklala thukmataimeikho. Prohowui leikashi, Prohowui lukhamashan, Prohowui sokhami atam kachida mataisang khangasak chiwui vang Prohowui ming tekmateimeiranu. Arui ngathor sokhami tuipam hi ithumna yangngarumluishitsa. Laa kapi kasang 119, tuizā 9 eina haophoklaga 16 eina tangda pāngarumsa. Yaron lakha kathāda awui apong tharda hairakhala, nawui tui athishurda khamayon einana, ina ningtongda nali phai, nawui ningkhamibingwui eina ili mamathuingasakmialu. Ina nawui tui iningli saptit haira, chithāda ina nali morei masāmara. O Proho, nali soranu, ili nawui ain tamchitheimilu. Na khamorwui shiyan saikora imorchai eina ina phongshokra. Kasāng kharei chiyākha thāda nawui ningkhamiwui apongli ina mathānna. Nawui hāngkachithei theili ina machukra, kala nawui apongli ina yangchingra. Nawui ainli ina ringphāra, nawui tui ina mamalaimara. Hi Prohowui tuina. Prohowui tui ringkaphā khamathān eina, rikazang thaikazam eina, ngashun ngayā machuklaga, Proholi ningchāngda, Proholi leishida, Proholi khayāshida, Prohowui tuili saklāk eina kakhuiya, Prohowui tuili khayākashiya, Varivarāwui naongarābing saikorali, Varivarāwui makhangapata, Varivarāwui sokhami, Varivarāwui ningyāng khaung, Varivarāwui ringkaphā chi ngasāserranu. Saikorali yākhameiya, mahaikhameiya zimiksho ngasāranu. Amen.